Паян Министрсен Кабинечӗн Пуҫлӑхӗ Иван Моторин Раҫҫейри Тӗп банк департаменчӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Андрей Липинпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен экономикине аталантармалли мелсене пӑхса тухнӑ май кредитсемпе пӗлсе усӑ курни чылай ыйтӑва татса пама пулӑшнине палӑртрӗҫ вӗсем. Инфляци шайӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче республикӑра ку кӑтарту 2,7 процентпа танлашнӑ. Пӗлтӗртенпе ун шайӗ 4 процентран иртмен. Раҫҫей шайӗпе илсен республикӑри кӑтарту пӗчӗкрех шутланать. Палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑру малашне те йӗркеллӗ пулмалла. Паллах, кашни регион инфляци шайне пӗчӗклетме тӑрӑшать. Тӗллеве пурнӑҫлама финанс органӗсем влаҫ ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.